Ырӑ каҫ хаклӑ радио итлекенӗмӗр. Паян 2024 ҫулхи раштав уйӑхӗн 11-мӗшӗ. Таллин чӑвашла калаҫать. Добрый вечер, дорогие радиослушатели. Сегодня 11 декабря 2024 года. Таллин говорит по-чувашски. Хаклӑ ентешӗмӗрсемӗр, тӑванӑмӑрсемӗр, чун валли ҫывӑх ҫыннӑмӑрсемӗр тата сире те пире тимлесе илекенӗмӗрсемӗр. Пурне те чун-чӗререн ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа тата Раштав уявӗсемпе иртерех пулсан та хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Эсир асӑрхаса та ӗлкӗретӗр-и, ҫук-и, кӗрхи кунсем мӗнле иртсе каяҫҫӗ, шутсӑр хӑвӑрт. Каллех хӗл кунӗсем ҫитсе тӑчӗҫ. Тен, кама та пулин чун-чӗререн савӑнтарса, тепӗрне вара хумхантарса тӑракан уявсем алӑк умне кӗҫех ҫитсе те тӑраҫҫӗ. Пирӗн ҫуртсем илемленсе, капӑрланса ҫитеҫҫӗ. Ача-пӑчасем вара хӗпӗртесе, чӗрисене кӑлт-калт сиктерсе каллех ҫӗнӗ ҫула хавассӑн кӗтсе илме хатӗр. Паллах, Эпир те ӗнтӗ тахҫанах ӑшталанатпӑр, айккинче юлмастпӑр. Пурне те ӗлкӗрмелле вӗт-ха. Ҫӗнӗ ҫулта пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, яваплӑх, сӑваплӑх сунатпӑр. Сирӗн килӗрсенче телей ҫӑлкуҫӗ чарӑнми таптӑр, чӗресене ӑшӑ туйӑмсем ҫемҫетчӗр, пӗр-пӗрне тӗреклеме вӑй-хал ҫитерӗр, пурнӑҫа юратӑр, уҫӑ чунпа пӗтӗм ҫӗнӗлӗхсене илсе тӑрӑр. Ҫак ҫулта сире хуйхи-ҫуйхи пырсан ҫаптӑр, ытларах лайӑххипе киленмелле пултӑр. Ҫитес ҫулта ӗҫсем ӑнса пыччӑр, никама та усал сунар мар. Ырӑ тӑвакана мухтаса хисеп тӑвар. Япӑххине асӑнмалла ан пултӑр, ырри вара тупӑнсах тӑтӑр. Эпир вара хамӑр енчен сире черетлӗ радиокӑларӑмсенче чӑваш культурин тӗлӗнмелле тӗрлӗ енӗсемпе малашне те паллаштарса, савӑнтарса тӑрасшӑн. Пурин те пӗтӗм ӗмӗчӗсем пурнӑҫланччӑр, ҫаплах пултӑр. В самом начале хочется поздравить вас всех с наступающим Новым годом, потому что мы с вами увидимся уже в Новом году. Надеемся, что наступающий год принесет вам удачу, радость, а мы желаем вам всего самого наилучшего. Пусть год принесет вам и вашим близким счастье, притворение в жизнь самых смелых ваших ожиданий. Мы же со своей стороны обещаем и дальше вас радовать своими рассказами об удивительных сторонах многогранной культуры чувашского народа. Наступила та чудесная магическая пора, которая наполнена таинственностью. И снова один год спешит сменить другой. И опять поэтому наши сердца замирают. Мы, как и раньше, ждем, как в детстве, ведь мы верим в новогодние чудеса. Мы рады, что накануне Нового года имеем возможность пообщаться с вами. Также что стало в нашей передаче уже практически традицией, в сегодняшней передаче звучат чувашские традиционные мелодии. У нашего народа давно стало традицией прощать обиды. Пусть это теперь наши сердца будут всегда открыты для тех, кто нуждается в нашей поддержке и помощи. Пусть вашим семьям сопутствует удача, и они проживут в наступившем году в любви и согласии. Паянхи кӑларӑмра эпир кӗскен ҫулталӑк вӗҫӗ пирӗн халӑхшӑн авалтанпа паянхи кунсене ҫитичченех мӗн пӗлтерӗшлине аса илӗпӗр. Йӑла-йӗркесене те манмӑпӑр. Пирӗн халӑхӑн авалхи несӗлӗсем Ҫӗнӗ ҫул йӗркисене кӑшарнипе ҫыхӑнтарса тӑнӑ. Мӗнле кӗтсе илнине те эпир лайӑх пӗлетпӗр. Ҫулталӑк та ҫаплах килет тесе несӗлсем шанса тӑнӑ. Ҫывхаракан уяв кунӗсене шута илсе эпир кӗвӗ-семӗсем те итлесе киленӗпӗр, чӑваш юрӑҫисен пултарулӑхӗпе усӑ курса чунсене ҫемҫетӗпӗр. Мы вам напомним, с какими поверьями и традициями это время года наш народ связывает, что означали эти магические дни зимних народных праздников в культуре чувашского народа. Конечно, это время прежде всего привязывалась к началу Нового года, но была и своя особенная обрядовая сторона, сохранившаяся издавна. Халӗ эпир калаҫӑва малалла тӑсиччен сире юрӑ саламӗ парнелесшӗн. Кайран вара юптару ҫӑмхине малалла кустарӑпӑр. Паянхи кӑларӑмри юрӑсене Виталий Аудюков шӑрантарать. Уяв саламне итлеме сӗнетпӗр. Сирӗн валли кашлать вӑрман, шумит лес юрӑ янӑрать. Ҫӳлли кӑна ҫӳллӗ, ай ҫуртсем пур, ҫӳлли ту ҫинчен мӗнле курӑнать-ши? Ҫӳлли ту ҫинчен мӗнле курӑнать-ши? Асран кӑна кайми тӑванӗсем пур, пирӗнсӗр пуҫне мӗнле пурӑнать-ши? Пирӗнсӗр пуҫне мӗнле пурӑнать-ши? Кашлать вӑрман, ешерет кӑлкан, епле пурӑнать-ши аякре тӑван? Чӑвара куккук сана пит лайӑхи, хӑвӑн чӗпписемсӗр ай пурӑнма. Хӑвӑн чӗпписемсӗр ай пурӑнма. Тӑвана сана инҫетре пит лайӑхи, хӑвӑн тӑванусемсӗр ай пурӑнма. Хӑв тӑванусӑр ютпа ай пурӑнма. Кашлать вӑрман, ешерет кӑлкан, епле пурӑнать-ши аякре тӑван. Кая яссе ешӗл, тай вӑрманне, тата яссе кунта пӗр веҫ Тата яссе кунта пӗр веҫ Кураяссе енӗҫетӗре ай тӑванне калаҫассе кунпа пӗр виҫ сӑмах. Калаҫассе кунпа пӗр виҫ сӑмах. Кӑшлать вӑрман, ешерет кӑлкан, епле пурӑнать-ши аякре тӑван. Тарӑн тарасанӑн таймен усси ӗҫес килнӗ вӑхӑтра ай ӑсма ҫук. Ӗҫес килнӗ вӑхӑтра ай ӑсма ҫук. Инҫетри тӑванӑн таймен усси курас килнӗ вӑхӑтра ай курма ҫук. Калаҫас килнӗ вӑхӑтра калаҫма ҫук. Кӑшлӑхӗ вӑрман ешерет кӑлкан, епле пурӑнать-ши аякри тӑван? Епле пурӑнать-ши аякри тӑван? Сурхури авалхи чӑваш уявӗ. Ӗлӗкрех ӑна кун ӳсме пуҫлансан ирттернӗ. Сурхурие ытларах яш-кӗрӗм ача-пӑча хутшӑннӑ. Сурхури ирттерме ятарласа пӗр киле суйласа илнӗ те вара уява пуҫтарӑннӑ. Килтен киле ҫӳресе пуҫтарнӑ апат-ҫимӗҫрен, сӑраран, тӗрлӗ апатран сӗтел ҫи майланӑ. Ӗмӗрсем тӑрӑшшӗпе чӑваш халӑхӗ сӑнавӗсем ӗненӳсем пуҫтарса ҫитернӗ. Вӗсем тӑрӑх этем ҫутҫанталӑка сӑнанӑ. Эпир сире хӑш-хӑшӗсемпе паллаштарасшӑн. Сурхури кун шултра тӑман ҫусан тепӗр ҫул мӑйӑр нумай пулать теҫҫӗ. Сурхури кун хутӑр хутӑрсан кантӑр вӑрӑм пулать теҫҫӗ. Сурхури сӑри тунӑ чух вуттине вӑрламасан сӑри хаяр пулмасть теҫҫӗ. Обрядовый календарь открывался старинным чувашским праздником Сурхури. В более древнем варианте его связывали с поклонением племенным духам, покровителем скота. Отсюда и название праздника – от сурах – ырри, овечий дух. Он отмечался в период зимнего солнцестояния. И именно тогда, когда день начинал пребывать и длился целую неделю. Во время празднования проводились обряды, призванные обеспечить хозяйственные успехи и личное благополучие людей, хороший урожай, приплод скота в новом году. В первый день Сургури Дети собирались группами и обходили деревню подворно. При этом они распевали песни о наступлении Нового года, поздравляли односельчан с праздником, приглашали других ребят присоединиться к их компании и, заходя в дом, желали хозяевам хорошего приплода скота, пели песни заклинаниями, а те, в свою очередь, одаривали их кушаньями. Заодно каждый день выделял от себя для празднования какое-нибудь угощение, которое собирали в доме, которое для этого специально нанимали. У чувашского народа на основе накопленных издревле наблюдений были сделаны выводы, связанные с природными приметами, и мы хотим напомнить некоторые из них. Если в день Сургури чуваш верил, идет снег хлопьями, то будет летом огромный урожай орехов. В день Сургури необходимо прясть. Тогда конопляное волокно будет длинным-длинным. Если к дну Сургури при приготовлении пива огонь не будет взят из чужого очага, то пиво не станет ядреным. Тата тепӗр хӗл уявӗ – Нартуган. Вӑлта Сурхури йӑли-йӗркине кӗрекен уяв. Ҫавӑн ярӑмӗн пӗр каҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл Ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илнӗ вӑхӑта лекет, кӑрлачӑн пӗрремӗш эрнипе ҫыхӑнса тӑрать. Нартуганра Сурхурипе вирӗмри пекех авалхи ҫарпа хурал ӗҫӗн паллисем сыхланса юлнине палӑртаҫҫӗ ӑсчахсем. Нартугана Хӗл турханӗ ертсе пырать теҫҫӗ. Вӑл шӗвӗр тӑрӑллӑ калпак тӑхӑннӑ, сӑхманӗ кӑвак, аллинче хӗвеллӗ туя тытса пырать тет. Ун хыҫҫӑн Юрпикепе ҫил ачи е катемпи пыраҫҫӗ. Урам тӑрӑх ҫӳресе вӗсем нартукан сӑввисем калаҫҫӗ. Нартукан уявӗ ҫулла хӑпартнӑ ҫуртра пуҫтарма пултарать. Нӑртуканра шӳт, юрӑ, вӑлту, камит нумай. Кӗлӗ уява пуҫланӑ та вӗҫленӗ май калаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫырмаран таса шыв ӑсса килнӗ чухне те кӗл тӑваҫҫӗ. Нӑртукан уявӗнче хӗрсем юмӑҫ пӑхаҫҫӗ, пысӑк савӑта ярса тӗрӗс ҫӗрӗсемпе суя ҫӗрӗсене шыраса пулас телее, пурнӑҫ хӗвелне пӗлме ӑнтӑлаҫҫӗ. Нӑртукан хальхи вӑхӑтри хальхи ытти уявсемпе пӑтрашӑнса кайнӑ тесен те юрать. Чӑваш халӑх сайчӗ кӑларнӑ кунталӑкра эпир ку уява Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи эрнере кун вӑрӑмланма пуҫланнӑ вӑхӑтра уявлама сӗнетпӗр. Уява тӗллӗн-тӗллӗн кӑшарнипе пӑтраштарса яни те пур. Нӑртукан Нардаван – один из праздников новогоднего цикла, распространенный среди закамских и приуральских чувашей, а также обряд гадания на кольцах под Новый год. Нардуган начинался 25 декабря, в день зимнего солнцестояния, и длился он целую неделю. Он соответствует празднику Сурхури у верховых и Хер-Сори низовых чувашей. Для проведения праздника обычно выбирался возведенный в этом истекающем году новый дом. Чтобы хозяин не отказал, во время строительства дома молодежь устраивала коллективную помощь НИМЕ. Бесплатно работала на вывозе строительных материалов, помогала при возведении дома. Этот дом назывался Нардуган Пюрче, домом, где проводится нардуган. Во время нардуган детвора с утра катается с гор на санках. При этом поются особые куплеты «Нардуган соввезем», то есть стихотворение «Нардуган». А с наступлением сумерек над деревней то тут, то там раздаются возгласы «Нардугана! Нардугана, Гаймалла!» То есть собираемся, на Нардуган идем. Парни и девушки собираются группами и, уговорившись между собой, расходятся по домам наряжаться в святочных дедов Нардуган-стариге или в святочных бабок Нардуган-карчике. Парни наряжаются обычно в женские одежды, а девушки – мужские. Через некоторое время ряженые высыпают на улицу и начинают ходить из дома в дом. Халӗ вара тата тепӗр уяв юрри янӑрать. Тархасшӑн итлӗр. Эй, Шура аппа, ку юрра та Виталий Адюков шӑрантарать. Еще одна песня в исполнении Виталия Адюкова. «Эй, тетя Шура!» Ытла ҫитмесен те пукан лартса пӑхаппа. Ытла ҫитмесен те пукан лартса пӑхаппа. Пурӑҫӑн тутӑр пуҫ тулли, ҫыхсан ҫӳҫи мӑй тулли. Пурӑҫӑн тутӑр пуҫ тулли, ҫыхсан ҫӳҫи мӑй тулли. Пирӗн тӑвансем пуҫ тулли, пурӑнма пӗлсен ум тулли. Пирӗн тӑвансем пуҫ тулли те пурӑнма пӗлсен ум тулли. Купӑста, купӑста, шӑлларӑма. каймаста. Эх, купӑста, купӑста, шӑвармасан каймаста. Юрламасан, ташламасан пире паян намӑста. Юрламасан, ташламасан пире паян намӑста. Лаппи, лаппи, лаппипе, лаппи битсен тунипе, лаппи, лаппи, лаппипе, лаппи битсен тунипе, пирӗн лаппипе те ҫук, туни вӗҫне юлас ҫук, пирӗн лаппипе те ҫук та туни вӗҫне юлас ҫук. Хайда гусик ярра бар, ярра бине хама бар. Хайда гусик ярра бар, ярра бине хама бар. Кунда уга ҫулни мар, пилӗк ҫурӑм авли мар. Кунда уга ҫулни мар та пилӗк ҫурӑм авли мар. Юрлашӑн та марччӗ, ташлашӑн та марччӗ, юрлашӑн та марччӗ, ташлашӑн та марччӗ. Хамӑр тӑвансем ташланине пӑхса тӑрасшӑнччӗ. Хамӑр тӑвансем ташланине пӑхса тӑрасшӑнччӗ. Тӑпӑртик, тӑпӑртик, тӑпӑртатма килнӗ эпир. Тӑпӑртик, тӑпӑртик, тӑпӑртатма килнӗ эпир. Ӗҫме-ҫиме килте те пур, савӑнма килнӗ эпир. Ӗҫме-ҫиме килте те пур, савӑнма килнӗ эпир. Сысна ҫури килтӗмӗр, ҫулла ҫине хутӑмӑр. Сысна ҫури килтӗмӗр те ҫулла ҫине хутӑмӑр. Алла стакан тытӑрӑмӑр, шӑл ҫавӑрса хутӑмӑр. Алла стакан тытӑрӑмӑр та шӑл ҫавӑрса хутӑмӑр. Эх, шӑмшакки, шурдин сакки, эх, шӑмшакки, шурдин сакки, Вилсен те вара пулмалла та унччен унса курмалла. Вилсен те вара пулмалла, унччен унса курмалла. Кӗнтӗр, кӗнтӗр, Геннадий, хӗр вӑрлама кайнӑ тет. Кӗнтӗр, кӗнтӗр, Геннадий, хӗр вӑрлама кайнӑ тет. Чуни шӑтӑк пулнӑ тет те хӗрӗ тухса ӳкнӗ тет. Чуни шӑтӑк пулнӑ тет, хӗрӗ тухса ӳкнӗ тет. Вӗр-вӗр шарик, вӗр шарик, хаппайӑн вӗр шарик. Вӗр-вӗр шарик, вӗр шарик те хаппайӑн вӗр шарик. Ҫакӑ ялан хӗрресен тапписенчен хӗр шарик. Ҫакӑ ялан хӗрресен тапписенчен хӗр шарик. Кӑшарние Сурхури уявӗн шутне кӗрекен эрнене эрнипех раштавран кӑрлач ҫиччӗмӗшӗнчен пуҫласа шыва кӗртнӗ уявчченех кӑрлач вунтӑххӑрмӗшченех пынӑ. Ку уява тӗрлӗ вырӑнта тӗрлӗрен паллӑ тунӑ. Хӑш-пӗр тӑрӑхсенче ҫак эрнене Нартукан тесе те палӑртса хӑварнӑ. Кӑшарни ячӗ ӑҫтан пулса кайнине тӗрлӗрен калаҫҫӗ. Пӗрисем вырӑссенчен кӗрсе кайнӑ теҫҫӗ крещенкке сӑмахран, теприсем унӑн тымарӗ авалтанпах пулнине палӑртаҫҫӗ. Чӑвашла хӗле тутарларан куҫарсан кӑш пулнине шута илсен уяв ячӗ хӗл эрни пек те ӑнланма пулать. Теприсем кӗш, кайӑк тата эрни сӑмахсене пӗлтерӗшӗнчен пулса кайма пултарнӑ теҫҫӗ. Вӑл эрнере имӗш кайӑк-кӗшӗке тӑрантнӑ. Хӗр сӑри умӗн ҫамрӑк хӗрсем пӗр кун маларах пухӑнса сӑра вӗретеҫҫӗ, кукӑльсем пӗҫереҫҫӗ. Каҫхине вара пӳрте пӗчӗккинчен пуҫласа асли таранах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Каҫхине вара пӳрте пуҫласа асли таранах пухӑннӑ сӑрапа, кукӑльпе чи малтанах аслисене ас тивтернӗ. Ҫамрӑксен телейпе пил суннӑ хыҫҫӑн аслисем килӗсене саланнӑ, яшсемпе хӗрсем вара ҫӗрӗпех савӑннӑ, юрланӑ, ташланӑ, такмаксем каланӑ. Кӑшарни местами крещенке праздник новогоднего цикла. Праздновался чувашской молодежью от Рождества Раштав и до самого крещения Крещенке. После введения христианства он совпал с русскими святками и крещением. Первоначально этим праздником отмечался период зимнего солнцестояния. Слово «кожарни» только внешне несколько походит по произношению на русское крещение. К нему восходит вариант крещенке. В буквальном смысле кожарни – зимняя неделя. Если учитывать перевод слова с татарского «кыш» – это зима. Для проведения кожарни. Молодые люди обычно нанимали какой-нибудь дом и варили в нем так называемое девичье пиво – херсари. Мы говорим сейчас о низовых чувашах. Для этого со всей деревни собирали в складчину солод, хмель, муку и все необходимое для угощения односельчан, а также гостей, которых приглашали по этому случаю из соседних деревень. За день до Крещенке молодые девушки собирались в этом доме, варили пиво, стряпали пироги. Вечером в дом собиралась вся деревня от мала до велика. Девушки сначала угощали пивом стариков и родителей. Благословив молодых на счастливую жизнь в наступившем новом году, старики вскоре расходились по домам. Молодежь же проводила этот вечер в увеселениях. Всю ночь звучала музыка и пение, парни и девушки плясали под частушки. Важное место в праздновании Кӑшарни занимали все возможные гадания о будущей судьбе. Эпир те сире юмӑҫ пӑхма сӗнетпӗр. Тен, вӑл ӗмӗтленнине пурнӑҫланма пулӑшать. Ун пек телее те шанмалла, ку вӑхӑт вӑл шутсӑр асамлӑ-ҫке. Тен, пурнӑҫланатех. Мы вам тоже советуем обязательно погадать на счастье. Это ведь время такое чудесное, магическое, может быть, поможет сбыться чуду. И пусть все, о чем вы загадываете в эти праздники, обязательно сбудется. Ҫакӑнпа эпир сирӗнпе малашне те тӗл пуласса шанса уйрӑлатпӑр. Пире ахаль чухнехи пекех эсир хӑнӑхнӑ вӑхӑтра итлеме пултаратӑр. Кӑларӑма хатӗрлекенӗсем Ираида Захарова тата Ингрид Янс сасӑ режиссерӗ, ертсе пыраканӗ Ираида Захарова. На этом мы с вами прощаемся. Следующую передачу вы сможете послушать в привычное время. Передача подготовлена Ираидой Захаровой и звукорежиссером Ингрид Янс. Ведущая передачи Ираида Захарова. Юрлара табера юрлора айти ядара шак юррисе епледе ай юрлараши. Шак юррисе епледе ай юрлараши. Унтан та пӗр юрлама ай пӗлмесен хула енчен пӑхса та ай кулмӗҫ-ши. Хула енчен пӑхса та ай кулмӗҫ-ши. Юррисем ҫинҫе те ай хӗлӗхрен упранаҫҫӗ юман та ай яра-чара. Упранаҫҫӗ юман та ай яра-чара. Ҫӗрийӗсем ылтӑн та уҫҫи кӗмӗл пирӗн асаттесене те ай аллинче. Пирӗн асаннесене те ай аллинче. Чӗнтерелӗх те чӗнтерелӗх кӗпер урлӑ паручӗсем каҫмасӑр ай юлас ҫук. Паручӗсем каҫмасӑр ай юлас ҫук. Авалатанах пынӑ та ҫак юррисе эпир юрламасӑр та ай чурас ҫук. Эпир юрламасӑр та ай чурас ҫук. Вӗренсе юлар тӑвансем ҫак юрӑсе эпир кунтан кайсан та ай юрлама. Эпир кунтан кайсан та ай юрлама. Ой-яй-яй-яй, кай-яй-я. Ханамана саммара тӑвансем ҫак юрӑсе, ханаманӑҫчӑр тӑвансем ҫак юрӑсе. Асатте асаннесене пехилесем, ой-яй-яй-яй, кай-яй-яй.